cansé. Güey, todavía no estoy muerto, güey. ¿Te faltó algo, no, carnal? Ah, sí, carnal. La loción, pendejo. Quédate bien guapo, al huevo. Gusto. Compa después de su primera semana en el gym. ¿Ahora qué pedo, güey? ¿Por qué caminas así? Así como, güey, vengo caminando normal. ¿Cuál, güey? Sí, güey, es que como ya voy al gym, güey, ya hasta me siento así, güey, más mamado y todo, güey. No mames, ya veo hasta tu proteína traes, güey. Confundido. ¿Qué es proteína, güey? Lo que traes en el vaso, güey. Ah, no mames, güey, chocomil, eso todo lo llevan al gimnasio. ¿Cómo van a llevar chocomil, güey? Sí, güey, ¿tú qué vas a saber, güey? Todos llevan en su termo chocomil, güey. Yo he visto. No mames, pero ¿qué vas a saber, güey? Tú nunca has ido en tu vida al gimnasio. No mames, si llevas una semana, güey. Sí, güey, lo que digas, lo que digas. Ya sabes, cuando uno empieza a tener progreso, la envidia sale a flote, pa. Pero va, voy a descansar, güey. Vale, ¿para qué tanta agua, vale? Pues es parte para que te eche el gel, para que se mire bien. Pues mejor me hubieras mandado a bañar, vale. Ese compuestito de agua y lo que me echaste, ¿de queso, qué? Oh, ya me voy, bro. Ya me voy, bro. Ya me estresaste. Ese fue un servicio aparte, pero no te gustó. Pues no me gusta tu servicio aparte, vale. A mí lo que es, vale. No, servicios extras, vale. ¿Quién te pidió un servicio aparte, vale? Oh my god, bro. Ni que fuera casa de citas, vale. Bro. Ya. Servicio aparte, vale. Ya. Vámonos. Salte de mi barbería. Mi barbería. ¿Vale? ¿Cuál barbería, vale? Es una barbería esto. ¿Qué me echaste, vale? ¿Qué me echaste, vale? Ya. Get out. ¿Qué me echaste, vale? Y papá metiendo comida al cine. Esponja. No mames. De la verga, puñeta. No mames, güey. Me vale verga, güey. Esponja, me vale verga. Papá, no te da pena que la gente te vea. Pena robar, puñetas. No mames. Dios. Hombre, qué pena. Me vale verga. No mames. Esponja, güey. No. ¿Qué más te trajiste? No. Los pinches fritos, güey. Me los van a meter ahorita, güey, todo, güey. Vale verga, güey. Va a ver la película Hombre en Llamas, güey. Ah, no, Llamas de Venganza, güey. De la verga, güey. Te vas a chingar unos fritos también. Estoy bien dragón, güey. Estoy deprimido, A güey. ver, sácalos. ¿Los qué? Enséñame los fritos. Vete a la verga, puñetas. Ahorita los saco. A ver, ¿dónde los traes? Ah, bueno, bueno. A ver, enséñamelos. No, no, no. ¿Quieres, güey? No mames. Botana mixa, güey, surtida, güey. No vale verga. Botana. No te surtida, güey. Cacahuate y todo, güey. No mames. Atún Dolores. Atún Dolores. Atún Dolores, güey. Pues me va a meter ahorita también, güey. No mames, papá, si te ven te corren, ¿eh? Me vale verga, güey. A lo que me importa, güey. A los días que me queden de vida, güey. Que se ría Cecil. Ya salte. Sí. Fuera, chumara. Sigues tú. ¿Sigues, Juan? ¡Tú! ¡Puro corrido tumbado! No mames, perdieron todos a la verga. Este güey está bien serio. ¿Qué dice? Porque este güey está bien serio. Ese güey no per- Mamá. Ey, las personas del TikTok, los seguidores, andan diciendo que me pegas. Ay, ¿cómo le voy a Yo pegar? les digo que no me ya está pegas. muy grande para pegarle. No, claro que no. Pues mi mamá no me pega. No. Pues lo único que me pega es los piojos cuando la abrazo, pero no me pega a mí. Pendejo. ¡Quítate de aquí! ¡Quítate de aquí! ¡Órale! ¡No me pareces babosada! Era pura broma. Sí, broma. ¡Borra eso! Esta madre no trae aceite. Mijo, tráete aceite. ¿Será este aceite, bro? Esa no, pendejo. ¿Me pasas un refresco?
Sí, ¿quieres Coca-Cola o Pepsi? ¡Coca! ¿De dieta o normal? De dieta. ¿De lata o botella? Bueno, ¿sabes qué? Mejor pásame un agua. ¿Natural o con gas? ¡Natural! ¿Fría o caliente? ¿Eres tonta o qué? ¿Muy tonta o más o menos tonta? ¡Ay, te voy a matar! ¿Con pistola o con cuchillo? ¡Ay, lo voy a agarrar yo! ¿Te acompaño o vas sola? ¿Quién es? Soy yo, que vienes a buscar a ti. Ya es tarde, ¿por qué? Porque ahora soy yo la que quiere estar sin ti. Por eso vete, olvida mi nombre, mi casa, mi culo. No se dice Facebook, se dice... Facebook. No se dice lagartija, se dice... ¡Qué pedazo de lagartija! No se dice indestructible, se dice... Pero si eso es indestructible, ¿no? No se dice con permiso, se dice... ¡Quítese a la verga! Oh my god, amiga, ¿has escuchado a Chalino Sánchez? No sabo quién es, ¿de dónde es? Ah, mira. Oh my god, yo love Chalino. Su música me enamora. No, pues wow. Yeah. Carnal, mi crush, le gusta mucho a Chalino Sánchez. ¿Sí la animas a echarle una serenata para ella? Sí, no. Va. Ey, mija. Tengo la mano enamorada, nomás de pensar corazón, de soñarme noche a noche, dueño de tu amor. Tengo la alma enamorada, muy enamorada, mi bien. Si me das toda tu vida, yo te la doy también. Vente para acá, mija, yo sé que te gustó. A la verga el amor. Ey, ¿qué tal? ¿Cómo te llamas? Me llamo Maite, ¿y tú? Me dicen papi. Ay, qué lindo nombre, nunca lo he escuchado. Es original. ¿Puedo ser tu novia? Déjame pensarlo. Aunque sí puede. Ah, ok. Arre, pues, vámonos.